A kakvi su đaci mališani koje sam posjetila u jednoj školi stranih jezika, vidjet ćete uskoro. Kažu da deca mnogo brže uče jezike nego mi odrasli, to je istina. Mogu čak paralelno da uče dva jezika i savjetuje se čak da se to i dešava. E pa pogledajte kako oni uče nemački. Drugari, ja sam danas došla ovdje kod vas na čas nemačkog, zato što ja ne znam nemački, znam engleski. I nije mi uopšte jasno, vi ovako mali znate nemački, ja ne znam. Hoćete me naučiti danas? A je to lako ili teško? Lako. Kako lako? Lako. Stvarno? Aj mi kaži nešto na nemačkom. Da vidim da li je lako ili teško. Froschfinger. Šta je to? Froschfinger je žaba. Žaba je Froschfinger. Hoćete me učiti tu pesmicu, tako će mi biti lakše da naučim. Ajmo. I ja da pevam, jao, kako ja pevam, bolje da ne znaš, katastrofa. Ajmo. Panda. Panda finger, panda finger, wo bist du? Wo bist du? Ich bin hier. Warum fragst du? Jao, ništa ne znam. Ajde reč po reč. Finger, papa, finger, wo bist du? Ich bin hier, warum fragst du? Schwester, Mama, Opa, Oma, Papa, Brüder. Baby, Schwester, Mama, Opa, Oma, Papa. In die Hand. Ja, du kannst Sad ja, jel? Šta sam naučila? Baby, švesta, mama, opa, ne znam, baka, oma, Ja, du kannst es sein. papa, bruda. Ko hrčem? Ko hrčem? Kako sam bila? Lepa? Šta sam novo naučila? Oma, opa? Papa, dobro. Pa za prvi čas nije loše, a? Mogu da dođem ponovo kod vas? Mogu? Pa hoću, što ne bih htjela. Mnogo mi je bilo lepo sa vama. Tschüss, Papa. Tschüss, Papa. Tschüss, Papa. Evo, bilo je jedno od lepših popodneva ove nedelje. Provela sam sa decom koje uče nemački jezik, a lingvistička istraživanja su pokazala da ukoliko se sa učenjem stranog jezika krene u najranijem uzrastu, on se može usvojiti isto tako dobro kao i maternji. I koje su sve to prednosti učenja stranog jezika u najranijem uzrastu? Moja draga gošća, profesorka engleskog i španskog Bojana Đurić, direktor za nastavu, ali tako, u školi stranog jezika. Ja sam se divno provela, naučila sam nekoliko reči i nije mi loše krenula, da vam kažem. A šta vi kažete, sa koliko godina se preporučuje učenje stranog jezika, pošto postoje mnogi ambiciozni roditelji, onda decu šalju na sve moguće aktivnosti, pa sad zašto na strani jezik i kada nije rano? Pa nije rano već od 3. godine i vi pomenuste malo pre jedan od razloga zašto je dobro početi što ranije sa učenjem stranog jezika jeste upravo to što se može savladati isto tako dobro kao maternji jezik. Jer je usvajanje u tom periodu spontano i po principu usvajanja i maternjeg jezika. Može se već krenuti od 3. godine. Može. Da li se preporučuje odmah paralelno učenje dva jezika ili prosto treba nekih godinu dana da se savlada jedan, da oni shvate na koji način to sve ide, pa da se priključi i drugi? Deca u tom periodu imaju dosta kapaciteta za usvajanje i više stranih jezika. Međutim, da ih ne bismo zbunjivali, preporučljivo je da se prvo krene sa uvođenjem jednog stranog jezika i da kad se napravi neka vrsta temelja u jednom stranom jeziku da se otpočne sa drugim. Kod nas u Equilibrio Kidsu jeste praksa da nakon godinu dana deca počnu da usvajaju drugi strani jezik i onda nema većih poteškoća. Čak i u ovom prilogu koji smo pogledali imamo decu koja su učila jezik prvu godinu dana engleski, a zatim otpočela sa nemačkim i odlično to funkcioniše. Da li se tu sad mešaju pojmovi?
Ne. Vrlo je zanimljivo da su deca smeštena u okviru, u jednu atmosferu vezano za jedan jezik i uče da reprodukuju znanje u toj atmosferi vezano za taj jezik. Onda se tu uključi neka nova osoba, neki novi profesor koji napravi neku drugu vrstu atmosfere za usvajanje drugog stranog jezika i tu ne dolazi do preklapanja. Veoma zanimljivo. Uglavnom sve to ide kroz igru. Njima je sve to prvenstveno zabavno, što jeste poenta da im se negde dopadne. I sad imam jedno pitanje, ne znam da li je pravo za vas, ali zašto da ne. Zašto tako lako ne učimo engleski, nemački, španski u školama našim, u osnovnoj i srednjoj? Zašto deca koja savršeno govore engleski jezik kasnije sa nekih 18 godina su obavezno deca koja su išla u privatne škole jezika i zašto to nismo savladali u osnovnoj i srednjoj? Zašto taj model se ne primeni i na regularne škole? Vidite ovako, da bi se jezik usvojio kako treba, prvo treba krenuti na vreme, u što ranijem uzrastu. Pritom treba uzeti u obzir da ako detetu oduzmete pravo da se igra, onda ono više nije dete. Ako ga smestite u okviru u kome ono mora da uči i da sedi za stolom, to je potpuno jedna druga priča. Dete usvaja jezik potpuno spontano kroz igru, pesmu, nije opterećeno pravilima, nije opterećeno komplikovanim jezičkim strukturama i predrasudama da jedan jezik zvuči rogobatno, drugi melodično, treći da je težak za usvajanje, nego vezuje ono što čuje sa pojmom koji vidi i na taj način potpuno prirodno i spontano usvaja strani jezik. Uglavnom kažu da je nemački rogobatan, je tako da je melodičan španski, francuski. Dakle, to su sve predrasude. Tako je. Kod deca ne prave razliku i usvajaju jezik u onoj atmosferi, u onom okviru koji ga vi smestite i što mu vi to lepše predstavite, ono to jednostavnije i lakše usvaja. Ukoliko dete krene u školu jezika sa 3, 4, 5 godina, koliko sad tu roditelji treba da učestvuju sam u tome? Jer ih kasnije čeka škola gde kažu da moraju da uče i roditelje, što ne znam, znaću verovatno sledeće godinama da se branim od toga. Ne želim ponovo da prolazim školu, ali negde roditeljska uloga je bitna i učenju stranog jezika. Kako da ne, vrlo je preporučljivo. Naravno, u onoj meri u kojoj to vreme roditelju dozvoljava nakon što dete napusti školicu, da posveti svoje slobodno vreme tome, da malo ponovi ono što je rađeno na časovima, konkretno taj vokabular koji je određen, da posluša sa detetom neku pesmicu, odgleda crteni film, što može da bude veoma produktivno ukoliko je u pitanju aktivno gledanje crtenog filma u smislu komentarisanja sadržaja koji se vidi na crtenom filmu, komentarisanje likova, osjećanja i svega ostalog što bi moglo da bude od koristi da dete jasnije stvori sliku o tome šta se dešava. Pretpostavljam da kasnije preporučujete i putovanje u inostranstvo i neke škole jezika u inostranstvu i da bi to onako bilo pun pogodak u savladavanju stranog jezika. Apsolutno, to je prirodna atmosfera. Slušanje izvornih govornika stranog jezika je prirodna atmosfera za učenje i kod dece i kod odraslika, tako da je u svakom slučaju preporučljivo. Vi ste završili Filološki fakultet, odsek za engleski jezik, s druge strane je bio španski. Tako da li ste predavali i u osnovnoj ili srednjoj školi? Jesam u osnovnoj školi. I koja je razlika? Postoji velika razlika, pre svega zbog broja đaka sa kojima radite i malo je drugačija atmosfera, jer sa decom u ovoj vrsti posla možete više da radite na konverzaciji i na aktiviranju svih jezičkih veština. Hvala vam, Bojana, najlepše i tako sa tim osmehom da radite sa decom. Dakle, čuli ste, dragi roditelji, pretpostavljam da vas ovo i negde zanimalo. Dakle, nije rano početi već od 3. godine učiti jezik, možete kasnije priključite i neki drugi strani. Mislim da nije ni čudo da kažu koliko jezika govoriš, toliko i vrediš.